A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Wa qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi fi jami'il ulumi fid darin amin. Amma awwalu ma nazala bil Madinati, adapun awal yang turun di kota Madinah, al Munawwarati, yang diterangi, ba'dal hijrati, setelah hijrah, fa suratut Tatfif, maka surah At-Tatfif. Wailul lil mutaf, itu awal-awal turun di Madinah. Nah, itu tentang hukum kada boleh culas bedagang lo nah. Nah, orang betetakaran tuh kada boleh culas. Jadi tentang hukum sudah. Jadi kebanyakan ayat Quran itu bila turun di Madinah itu bicara tentang hukum. Kalau di Makkah bicara tentang tauhid, tentang ketuhanan. Kan di Makkah Nabi berjuang masih untuk apa, menyebarkan Islam. Kalau di Madinah itu orang sudah Islam, tinggal penerapan hukum. Tsumma suratul Baqarati, kemudian surah Baqarah. Kenapa nang surah Baqarah ya? Nah, kenapa nang surah Baqarah ngarannya? Karena di surah itu ada kisah sapi. Padahal kada sasurahan kisah sapi lo nih. Mulai awal sapi terus dikisahkan, kadada pang. An, berarti sedikit lagi kisah sapi. Nah, ngarannya surah Baqarah. Itu ngarannya mangarani sebagian untuk semua. Mengambil nama dari sebagian untuk semua. Padahal sapi itu sedikit kisahnya. Sedangkan ayatnya 200 berapa? 255 kah? Ya, sapi paling-paling enam ayat atau kurang atau lebih lah. Hadza huwar rajihu, inilah yang menang. Pendapat ulama nih, ini yang menang. Kada apa? Kada lemah pendapatnya, kuat. Wa qila bi aksi hadza, ada mengatakan kebalikan ini. Artinya Baqarah itu turun, jadi hanya Tatfif. Amma akhiru ma nazala minal Qur'an, adapun akhir yang turun daripada Quran, fa fihi aqwalun, maka di dalamnya banyak pendapat. Maka di dalamnya banyak pendapat. Ahaduha, pertama, inna akhira ma nazala minal Qur'an, sesungguhnya akhir yang turun daripada Al-Quran, ayatul kalalati, adalah ayat kalalah. Ayat kalalah itu mengisahkan orang mati kadada beisi anak. Tapi ada si dangsanak aja. Urang mati kada bakaturunan, kada baanak. Lakian kah binian kadada baanak. Lalu napa? Dangsanaknya nang mawaris. Itu kalalah. Wa hiya allati fi akhiri suratin Nisa. Itulah ayat yang berada pada akhir surah An-Nisa. Qaulu ta'ala, "Yastaftunak, qulillahu yuftikum fil kalalah." Mereka menuntut jawaban. Mereka menuntut fatwa. Fatwa itu apa? Fatwa itu keputusan hukum. Mereka menuntut fatwa daripada engkau tentang kalalah. Orang mati kada baanak, kada bakuitan lagi. Nah, anak kadada, orang tua kadada. Nah, ada dangsanak haja. Itu kalalah. Hingga akhir ayat lah. Wa tsaniha, nang kedua pendapatnya, anna akhira ma nazala minal Qur'an ayatul riba. Nah, ada mengatakan pulang akhir Quran yang turun itu surahnya, ayatnya berkaitan tentang urusan riba. Masalah riba itu surah Baqarah jua lah. Wa tsalisuha, nang katiga, inna akhira ma nazala huwa akhiru surati Bara'ata. Ada mengatakan pulang, akhir nang turun itu adalah akhir surah Bara'ah. Bara'ah surah apa? Surah apa Bara'ah? Ya, surah At-Taubah. Pamulaannya surah Taubah itu adalah Bara'atun, nah. Bara'atun ta, anu, kalimat pertama dari surah Taubah tuh. Lalu dingarani surah Bara'ah. Berarti Bara'ah itu kan kada maharung lagi. Allah kada maharung lagi. Wa rabi'uha, pendapat yang keempat, Suratun Nasri, surah Nasar, napa ya? Surah Nasar. Nah, idza jaa nasrullahi wal fath. Ada orang baca, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Itu wakaf kada afwaja tah? Pas lah wakafnya lah. Afwaja tah. Nah, pas lah wakaf situ. Itu nomor ayat kalau ayat 2 lah tah, ayat 2 lah. Yalah. Nggak ada percaya buka Qurannya. Nah, bujur lah afwaja itu ayat kedua dah. Afwaja, lalu ada bulat angka 2. Yalah. Nah, ya kada kah? Nah, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Yalah. Ada aku bulat dua, ayat kedua dah. Sakalinya membaca wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Afwajan fasabbih. Bisa dengar itulah. Nah, kalau orang tua bahari ada nang kaitu membaca. Orang tua bahari ada baca kaitu. Diulangi pulang, afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Padahal afwaja itu sudah akhir ayat. Jangan lagi dibuliki. Satu, jangan dibuliki. Bila membuliki kan kada cocok. Akhir ayat pang ngintu bisa dibuliki kan. Kemudian ketika dibuliki, maknanya rusak. Maknanya rusak. Dan engkau lihat orang-orang masuk ke dalam agama Allah dalam keadaan berbondong-bondong, bakarumbung-karumbung. Datangan orang Arab masuk Islam, datangan Arab sakarumbung masuk Islam. Lalu, fasabbih bihamdi rabbika, maka bertasbihlah engkau serta memuji pada Tuhanmu, wastaghfir, minta ampunlah kepada Tuhanmu. Nyaman di ikam waktu itu dah, santai lagi kan, mengitik lagi. Atau mengitik itu kan artinya kada lapah lagi. Dengan babacaan jadi ikam lagi menyukuri terhadap nang Allah berikan kemenangan di ikam dah. Nah, amun dibaca afwajan fasabbih, afwajan fasabbih, berbondong-bondong bertasbihlah engkau. Kawa kah surangan berbondong-bondong? Nang ngaran berbondong-bondong tu orangnya banyak. Fasabbih itu fi'il amar satu kah fi'il amar tiga kah? Nah, fasabbih tuh. Nah, fi'il amar satu kah fi'il amar tiga kah? Satu. Nah, berarti engkau sendiri. Kenapa? Diarti berbondong-bondong, maka bertasbihlah engkau. Kawa kah surangan berbondong-bondong? Bejurut surangan ja, kawa lah. Nah, bejurut surangan. Nang ngaran bejurut tuh kan orangnya banyak, minimal betiga lo kan. Jadi salah. Nah, samana sudah menyalahi aturan Quran, wakaf sudah dibuliki pulang lah. Imbahnya pulang artinya rusak. Afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir tadi. Nah, itu. Napa kah orang tua bahari kaya itu baca tuh, ujung ngerti jua. Jaka inilah, jaka kaya ini nah. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih. Hanyar, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Nah, itu bujur. Bujur kaya itu bacaannya. Karena imbah baliwat, buliki pulang satu kali, satu kalimat. Nah, ini di ujung ayat sudah, di ujung surah dah, afwaja tuh. Kenapa dibuliki pulang? Nah, itu. Seolah-olah di afwaja itu kada bujur wakafnya di situ. Padahal Nabi itu kan sidin berhenti setiap ujung ayat. Barangai ujung ayat tu maknanya masih berhubungan kah lawan yang setelahnya kada kah. Pokoknya Nabi berhenti di ujung ayat. Bila kana nomor bulatan tu berhenti Nabi. Sunat hukumnya berhenti di situ. Ini beralasan, artinya aja belum cukup ja, artinya belum lengkap ja. Pak diulah kaya itu bacaannya pas rusak banget, rusak lagi. Nah, orang tua bahari, itu bacaannya. Bisa nemu ikam lah. Nah, tarawih itu ndak taburung, tarawih taburung imamnya orang tua. Ada nang kaya itu baca. Munnya buhan nang angkatan kaya saumuran kaya Mualim ni ada lagi, asalnya ada lagi pang. Nang tatuha pada Mualim nah, lebih senior. Banyak baca nang kaya itu. Afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Bakal melajari itu. Ada tuh anunya, alasannya lo beri itu apakah? Cuma kalau kita bawa dengan ilmu yang kita ketahui kan kita dua kesalahan. Dua kesalahan. Wa khamisuha, pendapat yang kelima, Wa huwa rajih, pendapat yang menang, anna akhira ma nazala minal Qur'an, bahwasanya akhir yang turun daripada Al-Quran, alal itlaqi, atas secara mutlak, secara umum, qauluhu ta'ala, yaitu firman Allah Ta'ala, "Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah." Dan takutlah kalian terhadap hari yang mana kalian dikembalikan di hari itu kepada Allah, yaitu hari akhirat. Al-ayata, tamimil ayata, sempurnakan ayatnya. Walam ya'ish, dan tidaklah hidup, ba'daha, setelah turun ayat yang terakhir ini, sallallahu alaihi wasallam, Nabi, illa tis'a layalin, kecuali 9 malam. Nah, itu waktu garing Nabi lah. Para garing dan Nabi. Nabi itu garing, ada madahkan Nabi itu garing mulai akhir Safar, harinya hari Rabu. Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Salasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, 12 Rabiul Awal. Yalah. Nah, jadi arba hari Rabu, hari apa, hari terakhir bulan Rajab, hari Rabu. Mulai hari Rabu Nabi garing jar. Berarti Nabi garing berapa? 13 harian lah. Jadi kitab sirah maka itu madahkan. Amun 8 hari sebelum Nabi wafat, jadi waktu garing dah Nabi dah. Mengikuti lawan nang kitab sirah itu tadi. Berarti di bulan Rabiul Awal dah turunnya wattaqu yauman tadi. Tsumma tawaffahullah. Kemudian mewafatkan beliau oleh Allah Ta'ala. Wa yujabu, dan dijawab orang, anil aqwali sabiqah, daripada pendapat-pendapat yang telah lewat. Bi annal murada, maksudnya, maksudnya, bi annal murada, maksudnya, bi kauniha akhira ma nazala, keadaannya adalah akhir ayat yang turun, binisbati lil faraidi, dengan menghubungkan bagi ilmu faraid. Ya kah? Ilmu faraid, tahu ilmu faraid? Tahu ilmu faraid lah? Nah, tahu ilmu faraid? Nah, kisah apa faraid tuh? Ya, kisah warisan. Hari kita matematika, kita matematika cara mahitungnya lah. Jadi kada anu pang, kada sempurna pang, cuma hitungannya nih kita ambil. Kalau faraid sabujurnya itu kan siapa-siapa nang mawaris kan orang-orangnya. Berapa dapatnya itu detail bahas. Faraid itu padahal ilmu fikih, cuma dilainakan paknya karena penting. Wa fi ayatil kalalati, pada ayat kalalah tadi. Wa binisbati di akhiri surati, dan dengan menghubungkan bagi akhir surah. Nah, akhir surah tabujur. Akhir apa? Akhir ayat yang turun deh. Walil ahkami, dan pada hukum-hukum, dan bagi hukum-hukum fi ghairi, pada selainnya, wallahu a'lam. Artinya ini masing-masing dikatakan akhir turun menurut kelompoknya masing-masing, menurut anunya apa, kesamaan-kesamaannya masing-masing. Jadi bila dibitangan masalah hukum, surah ayat riba, napa akhir turun. Tentang apa lagi? Tentang dakwah Nabi, tentang surah An-Nasr tadi turun. Ad-Darsul Asyiru, pelajaran yang ke-10. Fil mutawatiri, tentang bacaan yang mutawatir. Wal ahadi, dan bacaan yang ahad. Wasyadzi, dan bacaan yang syadz. Kada arti lah. Kada usah diarti lah, karena di belakang aja. Napa arti mutawatir? Napa arti ahad? Napa arti syadz? Ini semuanya menggunakan bahasa Arab. Nah, istilahnya ini. Kalau orang mengerti kan kada bisa lagi diarti. Mutawatir, ahad, syadz. Yang tahu sudah artinya, anak paham sudah maksudnya. Yang kada tahu, ada gih lo. Kita baca kana. I'lam, ketahui olehmu, annal Qur'anal Karim, bahwa Al-Quran yang mulia, minhu, daripadanya, ma sabata bitawaturi, ada yang tetap bitawaturi, dengan tawatur. Ya, ini makan minum lah. Anu, tinggal sini makanannya lah. Diamankan. Simpan lah. Karena anu, kada makan pulang waktu belajar. Simpan makanannya. Dirapiakan lah. Esnya jangan diminum lah, esnya lah. Esnya ada di, anu, ada dijauhkan lah. Ya, karena kawan kacar minum es jua. Nah, apa tadi? Bitawaturi, apa? Ai bil ahadisil mutawatirati. Dengan hadis-hadis yang mutawatirah. Napa orang mutawatirah itu? Kaya inilah. Hadis mutawatirah ini kaya ini. Nang mariwayatakan tu banyak orangnya. Kita ambil aja kata-kata banyak tu misalkan 40. Jadi misalkan sahabat lah, sahabat tu nah mangaji lawan Nabi, jar sahabat aku belajar Nabi, bacaannya kaya ini. Nah, nang mangisahkan tu 40 ikung paling kada sahabatnya. Jaka misalkan aku jar sahabat belajar Fatihah lawan Nabi, kaya ini bacaannya. Nah, lalu nang mangisahkan tu sahabatnya 40 ikung. Nang sama kaya itu bekisah. Maka dikatakan ini adalah hadis mutawatir. Artinya sahabat tu meriwayatakan tentang bacaan Al-Quran itu, mereka banyak orangnya. Mungkin lah berdusta buhannya lah. Orang banyak tuh. Jadi berdusta. Karena orang berdusta itu kan pasti kumpak bedahulu. Jangan kita nang 40, orang berdua kan, kadang bisa belain tuh kan. Ikung berdusta, ikung jujur. Nah, kada anu dah, kada pas deh. Kada apa, kada kawa lagi kita manyatuakan berita tu kan. Nah, berarti saikung dusta, saikung bujur. Nah, katahuan lah berdusta akhirnya. Amun 40 ikung berdusta berataan ngalih mencari. Apalagi sahabat Nabi. Nah, lalu ketika banyak nang memberitakan kaya itu, lalu disambat, sambat hadisnya itu hadis mutawatir. Mutawatir itu banyak benar anu, menceritakan orangnya. Nah, mutawatir ngarannya lah. Maka Quran tuh bilanya riwayatnya dikatakan mutawatir, itu kada baca salah lagi. Nah, bila ada menyalahkan, maka orang yang menyalahkan tuh bisa murtad. Bila Quran tuh dibaca dengan mutawatir sudah. Artinya periwayatannya mutawatir. Wa minhu ma sabata ahadiyan. Ada lagi Quran tuh yang dia tuh tetap sebagai ahad. Ai bil ahadisil ahadiyah, dengan hadis-hadis yang ahad. Napa hadis ahad tuh? Wa hiya allati lam tablugh haddat tawaturi, yaitu hadis yang tidak mencapai batas mutawatir. Nah, Pak, tadi ya 40 adalah. Jadi kan 40 aja, misalkan orang 40 tuh dianggap sudah banyak. Nang meriwayatakan tuh sakalinya kada banyak 40, kurang pada 40. Nah, maka dikatakan hadis ahad. Artinya kurang pada mutawatir. Ada tadi nang bari-bari datang lah. Ada. Jadi kan parai dah lah. Ada apa ada lah. Ya. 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 Nah, hadisnya kurang dari mutawatir. Wa hiya allati lam tablugh haddat tawaturi, itu yang tidak mencapai batasan mutawatir. Wa minhu ma sabata syuzuzan. Ada jua bacaan Quran tuh dia tetap bacaan itu sebagai syuzuz. Napa syuzuz? Ai bir riwayati syadzati, dengan riwayat-riwayat yang menyendiri, mara lain. Nah, mara lain daripada nang lain. Nang lain banyak. Ini namanya mara lain sekitarnya. Allati lam tasyhad. Allati lam tusyhad. Nah, lam tusyhad lah. Yang tidak didukung. Nya munnya mara lain tapi didukung, bisa jua kan dinaikakan urang anunya, nilainya. Ini samana sudah mara lain kada didukung pulang. Imma ada kalanya li gharabatin, asing bacaannya tuh. Karena asingnya, mah jurang asa puga nangar baca kaya ini. Nah, tuh asing tuh. Waktu mendangar tuh, lo bergerak aja kaning lo mana. Nah, kaning bergerak itu ekspresi karena merasa asing, ya lah. Bergerak kaning. Ya lah. Nah, kayak gitu bergerak kaning. Pikirakan, napa masuk alim nih? Itulah, nah, kadang itu bergerak tuh biasanya kayak ada hal nang kurang dimengerti lah, atau yang baru, apa, baru diketahui. Apakah itu aja? Nah, bergerak kaning. Nah, tah, kadada dukungannya. Garabah apa nih asing? Au li dha'fi sanadin, atau karena lemah periwayatnya. Nah, anunya nang guru nang malajari ini kada pati kawa dipercaya. Sidin ini kurang mantap lah. Nah, dikhawatirkan sidin tuh tasalah-salah tuh gara-gara kada ingat. Nah, itu. Jadi ketajaman ingatan sidin tuh dianggap lemah. Lalu orang asa ragu-ragu, ya syadzah jadinya. Jadi bacaan qiraah syadzah. Ka qiraati ba'di tabi'in, seperti bacaan sebagian tabi'in ada. Nah, lalu orang-orang kan meragukan apakah bujur bunyi ini belajaran sahabat atau kaya apa. Nah, apa yang lain, Pak? Idza arafta hadza, jika engkau sudah tahu ini, famin qismi tawaturi, maka di antara bagian-bagian mutawatir, al-qiraatus sab'u. Nah, bacaan yang tujuh. Jadi Quran itu dipadahkan qiraah sab'ah gitu. Artinya tujuh ulama nang membaca tuh. Lalu mereka masing-masing punya murid. Lalu muridnya mengembang. Ikam punya apa? Punya murid. Nah, kalau muridnya mengembangkan bacaan tersebut, banyak banar nang belajar. Itu karena mutawatir ngarannya. Nah, ini tujuh lah. Nah, al-qiraatus sab'u, bacaan nang tujuh, as-sabit yang tetap, min tariqil qurra'is sab'ati, daripada jalur imam-imam bacaan yang tujuh. Wahum Nafi'un wa Asimun wa Hamzatu wal Kisaiyu wa Abdullah ibnu Amirin wa Abu Amrin wa Ibnu Kasirin. Tujuh itulah. Nah, masing-masing nang batujuh ni karena bisi murid dua. Dua pun bisi murid, maka 14 jadinya. Jadi muridnya tuh belain jua karena bacaan. Ada kita nih, sama kita. Kita nih pada mana? Nah, kita pada mana? Itu antara tujuh nang mana pun kita. Imam kita nang mana? Imam kita baca Quran nang mana? Jadi, Syafi'i itu imam fikih. Itu nang antara tujuh nang mana pun kita. Umpat nang mana kita? Sorry, ikam lah. Imam bacaan Quran kita siapa? Itu antara tujuh siapa? Orang Irak. Orang Kufah. Siapa? Asim. Ciri Asim dah. Jadi kita ni baca Quran menurut bacaan Imam Asim. Nang lain macam-macam, ada nang baca wadduha, walaili idza saja, ada nang kaya itu. Nah, mun ikam bisa, tatawaan. Ada yang baca idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu atsqalaha wa qalal insanu ma laha. Jangan itu baca. Kalau nurutilah. Ngalih, ngalih bacaan ngintu. Ada jua wa basyiril mu'minina bi anna lahumu. Itu ada jua kan. Nah, kaya itu wa basyiril mu'minina bi. Ya kaya itulah. Atau siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, itu kan salah lah. Pokoknya nang baris him tuh dibaca hum, ada jua. Nah, ada mukminin baca muminin. Wa basyiril muminin, ada jua kaya itu. Pokoknya bila qiraat-qiraat tuh macam-macam bacaannya. Ada nang kita puga mendengar, tawa mendengar lah. Nah, ada jua. Tuh. Nang imalah, imalah tuh. Ya, imalah. Ada kita imalah sakali ja. Wa qalarkabu fiha bismillahi majraha wa mursaha. Wajib aja kaya itu. Sakali aja kita dalam Al-Quran, kira kita Imam Asim nih membaca nang baimalah, imalah tuh kan bahiring. Nah, kaya sate, boleh. Nah. Wa qalarkabu fiha bismillahi majraha wa mursaha. Sakali aja, ada buhannya itu deh. Wadduha, walaili idza saja. Ada nang bangat kan, wadduha, bangat. Ada wadduha, walaili idza saja. Ada yang kaya itu. Tuh kada berarti nang tajam banar anunya, miringnya. Kalau wadduha kan miring banar. Nah, banyak beberapa ayat Quran tuh dibaca kaya itu. Nah. Qad aflaha man, qad aflaha man kah? Man tazakka. Ya, wa dzakarasma Wa dzakarasma rabbihi fasalli. Ya. Ya itu baca. Nah, kamu nangar tatawa lah. Asa lucu pada baca kaya itu bacaan urang. Untung kita kada kirat ngintu. Yang kirat ngintu kita lapah baca lah nah. Jadi Asim tu paling nyaman kiratnya. Kada banyak nang ngalih-ngalih. Nah, kaya Naqal, nah, kita sakali aja. Bi'salismul fusuqu ba'dal iman. Ada urang kan banyak banar, Naqal ngarannya. Nah, ba'dali, ba'daliman. Urang ba'dal imannya ba'daliman. Naqal ngarannya kita. Pindah baris. Nah, nyatakan. Lalu masing-masing nang ampat, nang batujuh ini bisi murid dua. Imam Asim dua murid sidin. Siapa murid sidin? Syu'bah lawan Hafsun. Kita pada mana? Nah, kita jalur mana? Imam kita Asim, tapi Asim itu dua murid sidin. Kita umpat jalur Syu'bah kah? Umpat jalur Hafsun kah? Hafs kah? Hafas. Hafas. Umpat Syu'bah kah umpat Hafas kah kita? Nah, ditahu jua. Kita buka di Quran tu ada. Ada di Quran tu keterangannya. Ini Quran bacaan, nah, Asim lewat jalur Hafs, Hafsin. Jadi imam kita Imam Asim, kemudian murid nang murid sidin nang mana umpat kita diumpati, umpat nang mana, Syu'bah kah, Hafs kah? Kita umpat Hafsin. Nah, Hafsin dari Asim. Itulah bacaan kita. Nah, sama di Masjidil Haram gitu jua kan. Ada di mana di Yaman kan nang buhannya pakai kirat nang lain tak. Dasar bacaannya balain ada tanah. Fahadzal qismu, maka bagian ini la tajuzul qiraatu, tidak boleh membaca Quran fi sholati, dalam salat, bi ghairi, dengan selain tujuh ini. Nah, jadi bila ada orang baca lain pada bacaan imam tujuh ini salah tak? Sembahyang. Wa kadzal ahkamu syar'iyyatu, begitu pula hukum syariat. Kal hudud, seperti hukuman. Wa ghairi, dan lainnya. La tathbutu illa biha. Illa bih. Wa la tathbutu bi ghairihi, dan tidaklah tetap dengan selainnya, illa ala sabili tafsiri lahu, kecuali atas jalan mentafsirkan baginya. Biar kawa dipakai. Ada yang itu ada dipakai. Wa minan naw'i tsani, wallahu a'lam.